Helo, a chroeso mawr i'r sgwrs heddiw. Fi'n cael eistedd lawr gyda Malan, achos Malan sydd wedi cyrraedd y zine nesaf ar gyfer y merched yn gwneud miwsig. Helo Malan, sut wyt ti? Helo, dwi'n iawn, diolch sydd y ti? Not too bad, not too bad. Ond mor Da falch iawn. bod ni gallu eistedd lawr a cael sgwrs gyda'n gilydd. So, falle ti'n wyneb newydd, I suppose, i'r Yndw. scene. Achos mae dim ond yn y flwyddyn diwetha ti wedi bod yn sort of releasio cerddoriaeth. So, mae'n really exciting bod ni wedi gallu cydweithio mor gynnar yn dy yrfa di. A fi'n edrych mlaen i glywed beth yw, pam wyt ti'n creu cerddoriaeth a clywed mwy am y zine yma ti wedi bod yn gweithio arno hefyd. So, Dwi'n edrych ymlaen fyd. Oh, good. Let's get cracking. So, pan wyt ti'n tyfu fyny te, wyt ti'n cofio fel profiad cyntaf ti o gerddoriaeth pan wyt ti fach? Wyt ti'n cofio pa fath o music oedd yn cael ei chwarae yn y tŷ neu rhywbeth fel yna? Dwi'n meddwl am rhywbeth specific, ond dwi'n bod, mae teulu fi wastad wedi bod yn rili cerddorol. Mae mam a dad wastad wedi bod mewn band tra ni'n tyfu fyny a falle, so dwi wastad wedi bod yn mynd i gigs efo nhw. Genna fi just lot o asgofion o pan o'n i'n rili ifanc gwneud stwff fel la. A mae music just wedi bod yn rhan rili mawr o teulu fi, ac o'n i'n kind of gwybod ers o'n i'n ifanc bod fi'n mynd i wneud rhywbeth efo music yn y dyfodol. So, allai'n meddwl am beth specific, ond dwi'n bod, mae gyd just yn teimlo fatha music oedd bywyd fi. Pan o'n i mor ifanc yna, cos o'n i'n gwybod dim byd yn wahanol. Pa band oedd mam a dad ti yn ddo? Oedden nhw'n chwarae efo Bryn Fawn am flynyddoedd. Royalty. A wedyn, mam yn canu efo Sobin, a wedyn oedd hi'n canu efo Bryn, a oedd dad yn chwarae bass i Bryn Fawn ar band, a wedyn oedd dad yn symud ymlaen i chwarae efo Celt. Amazing. Dwi eisiau dweud na just hynna dyn nhw, ond ella bod yna fwyd. Mae'n mor cool ddo, bod gen ti, os ti'n cael dy fagu ar aelwyd lle mae cerddoriaeth yn rhan eitha nato, bod yn yrfa, I suppose, wel rhan o gyrfa dy rieni di. Oedden nhw wastad yn fel yn encouraging i ti, o rhan fel oedden nhw eisiau bod ti'n trio ffyrennau gwahanol neu yn defnyddio dy lais di mewn ffordd mwy creadigol? Oedd, definitely. Mae nhw wastad wedi bod yn really supportive, chwarae teg. Ac, dwi wedi bod yn cael gwersi offerynnol ers o'n i'n 5 oed. Mae nhw wastad wedi bod yn really da fo fi fel la. Mae mam wastad wedi bod yn encouragio fi fynd i ganu, neu fi fynd i steddfod efo lle. So, mae nhw wedi bod yn really da, chwarae teg. Mae'n really refreshing clywed bod gen ti rieni sydd yn encouragio hwnna, a bod nhw'n yn annog ti yn y byd creadigol, achos mae gymaint o rieni. Ti'n clywed amdano rai rieni sydd fel, ti'n allan mynd i fod yn athro doctor, neu pethau, ti'n job's amazing yn amlwg, ond dim pawb sydd eisiau bod yn athro neu yn doctor. Mae rai pobl eisiau creu celf yn ei bywyd nhw, a fi'n meddwl hwnna'n, mae'n neu fi'n hapus pan fi'n clywed storiau fel di'n di, lle mae rieni fi fel, go for it. Mae nhw wedi bod yn rili da, chwarae teg. Mae nhw wedi gadael fi fynd i astudio cerdd, a mae hwnna'n rhywbeth efo gradd fel la, sy'n lot o bethau ti'n gallu neud ar ôl, ond mae nhw wastad wedi bod yn really encouraging i fi wneud hynna, just cario ymlaen efo fo, bod fi'n gwybod be. Dwi'n mynd i allu wneud efo fo. Pa fath o music ti'n gwrando arno pan wyt ti'n tyfu fyny? Lot o bethau mae dad yn rando ar, mae'n siŵr, bod in control o'r music yn ti, dwi'n meddwl. Mae dad wastad wedi bod yn big fan o Bruce Springsteen a Leonard Cohen a felly fel la, so heina sy'n dod i'r meddwl, ond lot o bethau. O ti'n gwrando lot o pop pan wyt ti'n tyfu fyny o gwbl? Na, ddim tan o'n i'n yn ysgol uwchradd, mae'n siŵr, achos bob tro ni'n trio roed Capital neu beth ar radio, mae'n roed off a roed ar Radio Cymru trwy'r adeg, so na, ddim tan nes i ddechrau gael actually gwrando ar music fy hun, nes i'n gwrando llawer o pop, a wedyn I got it all out mewn ta blwyddyn, gwrando ar all the pop songs, got sick of it, a dwi roed yn mynd yn ôl na wedyn. Had your Britney fix, o fi ddim eisiau edrych yn wedyn. Fair enough.
So ti'n studio cerddoriaeth wyt ti ar hyn o bryd yma? Ynddo. Ti'n studio? Yn Bangor. Ti'n mwynhau? Dwi'n really enjoyo fo. Dwi'n edrych ymlaen i orffan, ond dwi'n really enjoyo fo. Maen nhw'n really da fo i chwarae teg. O. Pa aspect o'r cwrs wyt ti'n ei fwynhau fwyaf? Wel, ar y funud, dwi yn canolbwyntio ar fatha final year project fi kind of thing. Handi fo cerdd, ti ddim yn gorau sgwennu dissertation, so o hynna apelio tuag ata fi, achos swn i byth eisiau neud hynna. So dwi'n sgwennu EP yn lle, fatha'r project terfynol. So hwnna dwi'n neud ar y funud, dwi'n really enjoyo hwnna. Mae'n mynd yn reit slow ar y funud, na'n dweud clwydda, ond dwi'n enjoyo fo. Mae rhaid bod mae'n ddiddorol, ti'n sôn bod ti'n creu EP ar gyfer dy ddarn gorffenedig di. Mae hwnna'n exciting yn ei hynny. Ynddi. Sut hwnna'n teimlo gorau creu cerddoriaeth ar gyfer cwrs? Achos efo dyna sut nath... Achos ti wedi rhyddhau 2 sengl blwyddyn diwetha, a maen nhw wedi bod yn boblogaidd iawn, a maen nhw wedi cael lot o plays, a ti wedi cael sylw mewn lot o lefydd. Nath y cerddoriaeth yma ddeillio te o'r cwrs prifysgol? Na ddo, mae hynna wastad bod yn cefn meddwl fi bod fi'n mynd i ar ryw bwynt gorfod sgwennu. So dwi'n meddwl, nes i sgwennu y 2 gan yna yn eitha agos at ei gilydd 2 gan sy'n allan lle, ar dechrau'r ail blwyddyn. So do'n am rhaid i fi, ond dwi'n falch nes i wneud o, achos, obviously, unwaith ti'n cael yr un cyntaf yna, mae'n rhoi y confidence i chdi gario ymlaen. So, nes i'n sgwennu nhw i yr EP yma lle, ond lwcus bod fi wedi sgwennu nhw, achos mae'n medru iwsio nhw i'r EP yma. Mae'r 2 track na, Busy Bee a Greed, fi'n really licio nhw. Maen nhw wedi bod ar fel... Fi'n hoffi ni playlists, a maen nhw wedi deillio mewn, maen nhw wedi dod trwyddo mewn lot o playlists fi'n hoffi. A fi'n teimlo fel bod nhw'n bach o summer tune hefyd. Mae'n neis pan mae'n dechrau twymo, maen nhw'n gerddoriaeth, mae'n very fel summer haze, na gywe. Ble ddath yr ysbrydoliaeth ar gyfer y tracks yma? Wel, am oes, o'n i'n meddwl bod fi wedi sgwennu Busy Bee cyn Greed. Literally cyn i fi wneud yr interview o'n i'n sbio trwy llyfr lyrics fi, nes i ffigur allan bod fi wedi sgwennu Greed cyn Busy Bee. Ac nes i sgwennu'r 2 yn nhw, digwydd bod ar tren o Lerpwl i Bangor. Ar y pryd oedd yng nghariad i'n studio yn Lerpwl ac yn i'n studio yn Bangor, so o'n i'n ôl ymlaen trwy adeg. Y 2 gan yna, sgwennu ar tren, dwi'n teimlo sydd yn massive cliché, fatha pan ti ar tren, sbio trwy ffenast, write a little song. Ond, that's the truth, dyna na ddigwydd. Fine, cool. Dyna beth ni gyd yn dymuno allan ni wneud. Mae fi yn, anyway. I wish I needed just eistedd ar tren a sgwennu can. I can't do it. You're living my dream, Malan. So, wyt ti'n sgwennu... Wyt ti'n ffindo dy hunan yn sgwennu mewn scenarios fel yna mewn lle gwahanol? Be dwi wedi ffeindio ydy, dwi wedi trio, yn enwedig efo cwrs fi, gorau sgwennu'r EP yma with a deadline kind of thing. Dwi'n ffeindio, dwi'n methu really fforsio caneuon dwi actually yn enjoyo. Neith pethau, neith y rei dwi yn licio, ac y rei dwi actually eisiau cael ymlaen o ddod at the most random and annoying times, fatha pam dwi ar tren. Ond, fydda, na i just gweld o beth, neu pasio o beth, neu meddwl am o beth. Ac os di o'n fatha genuine feeling, neu fatha genuine o beth dwi'n ceir amdano fo, dyna pryd neith y gan ddod, kind of thing. Dwi di dysgu, I can't force myself to do it. Ti'n mwynhau'r broses cyfansoddi? Yndw, pan mae bob dim mynd yn iawn, dwi'n enjoyo fo. Ond, dwi'n enjoyo'r broses cyfansoddi, ddim gymaint yr recordio bit. Pan dwi'n ben fy hun, anyway. Pan dwi'n mynd i studio, dwi'n enjoyo fo. Ond mae'n trio recordio demos o felly. Dwi'n enjoyo hynna. Ble nes ti recordo Greed a Busy Bee? Efo Rich Roberts yn studio Ferlas. Oedd o'n rili da. Ie, fi wedi clywed mae lot o artistiaid yn mynd at Rich, yn dyn nhw.
the godfather. Ie. Na, oedd o'n rili da chwarae teg. Oedd o'n dall y sŵn o'n i eisiau cyn i fi even esbonio ddo fo. Mae'n gres bod fi wedi gallu gweithio fo, achos dwi'n meddwl na bod boi perffaith i wneud be o'n i angen. A pam ryddhau'r cerddoriaeth llynedd? Achos mae'n blwyddyn lle mae'r music industry wedi dod i stop a mae'r industry ben i weired ar hyn o bryd a mae pawb yn trio frantically ffigur mas sut ni gyd mynd i bounce yn ôl o hyn i gyd. Pam nawr? Pam mae dyna oedd yr amser i ti rhyddhau dy gerddoriaeth di? Wel, nes i recordio'r ddau yn nhw. Es i'r studio am 4 diwrnod, a nes i recordio'r ddau yn nhw. Ac oedd hynna cwpl o wythnosau cyn i ni fynd mewn i lockdown, so wedyn oedd nhw gyd i gorffan, ac oedd ni mewn lockdown. A o'n i'n rili'n teimlo oedd yna boint i eistedd yn nhw am ages a disgwyl tan oedd y gyd drosodd, cos God knows pryd fydd hynna. Na, ni dal yma, blwyddyn y ddwy'n arall. Ie, yn union. Ond dwi'n obviously sef yn neis gallu gigio, gallu mynd allan o fo, ond dwi'n mynd dyfaru'r ffordd maen nhw wedi dod allan o gwbl. Dwi'n falch bod nhw allan. Ie, dwi'n mynd gwybod faint o wahaniaeth fysa ddim bod mewn lockdown wedi wneud iddo fo, ond I guess sam ffordd o gwybod. No. And I suppose mae'n blwyddyn lle mae cerddoriaeth di helpu ni massively yn do. Wel, mae wedi fi lle ti'n ffindo escapism trwy cerddoriaeth. I suppose mae fe'n adeg really da I ryddhau cerddoriaeth, achos mae pobl yn edrych am stwff. Yn dyn nhw, maen nhw'n edrych am y music yna I latio mlaen. So I suppose, yn good timing, really. Dyna dwi wedi ffeindio, achos dwi'n gwybod am hyrwyd yn hun, lle dwi'n constantly, wel, adag yna'n enwedig, pan oedd eitha peak lockdown, pam nath busy fi felly oedd allan. O'n i'n constantly chwilio am wbeth i'r andan efo, achos do'n am albums newydd yn dod allan, achos oedd o reit yn cychwyn, ac o'na neb sy'n release albums nhw heb allu torri nhw felly. A ni constantly, o'n i'n gytid bod na ddim pethau eraill yn dod allan, ac nath rhyddhau hynna kind of llenwi'r space na I fi, anyway. Ie. A mae rhaid ar ôl y flwyddyn yma, achos dy flwyddyn cyntaf di yn rhyddhau cerddoriaeth, a mae nath na wobr ddod ar diwedd y flwyddyn, gwobr trisgell gyda wobr gerddoriaeth Gymraeg. Sut dimlad oedd hwnna I gael sort of clod am dy waith di mor gynnar yn dy arfedu? O hwnna net, o'n i'n mynd disgwyl hwnna o gwbl. O'n i'n wedi clywed am y wobr chwaith cyn I fi cael y galwad, so oedd y bach yn confusing. Ond nath hwnna really took me by surprise, o'n i'n mynd disgwyl o gwbl. Dwi'n really diolchgar amdano fo ddo. Mae bach yn crazy, achos 2 gan o ddo. Dwi'n bisio fatha, deud bod fi ddim yn haeddiannol ohono fo. Ond bloody hell, o'n i'n mynd disgwyl o gwbl. A fatha pobl fatha Edith yn derbyn o efo fi, o'n i just sbio ni hi a gweld faint o bethau mae gen hi allan o fatha. A ni just bloody hell, pam fi? Ond dwi'n ddiolchgar, obviously. I mean, oedd y wobr gerddoriaeth Gymreig llynedd, gyda Deia yn ennill, a Edith, a ti, oedd e jyst yn clas gweld gymryd o ferched. Yn ennill gwobre. A Annie Glass yn ennill album gerddoriaeth Gymreig hefyd. Ti'n cael ysbrydoliaeth o menywod o ddamgylch di o rhan artistiaid benywaidd? Yndw, definitely. Mae mor neis. Dwi'n bo, yn enwedig o fy merched, yn teimlo ti'n cael teimlad o fatha support gyda nhw, a fatha pan mae'n gymaint o bobl ar y funud, dwi'n teimlo fatha bod yna lot o ferched creadigol o gwmpas yng Nghymru. Ond mae'n teimlo fatha rhyw fath o support network, bod ni'n ella'n deitha'n gilydd, fatha, da iawn, carry on, kind of thing. Mae wastad y teimlad na. Bod ni rhyw fath o support group. Dyna beth sy'n neis, I suppose, yn dan o merch yn greu music hefyd, yw ti'n kind of yn creu'r network yna, yn dweud ti, o fenywod like-minded o dy gwmpas di, sydd wasan beth da mewn industry sydd falle, gyda lot o ddynion yna fe, mae'n neis ffindo menywod, yn dweud. So, ar ôl I hyn I gyd orffen, y pandemic yma, a bydd gigio byw yn gallu ailgychwyn. Ti'n edrych mlaen I chwarae dy gerddoriaeth di'n fyw, I rannu dy gerddoriaeth di gyda cynulleidfa byw?
Yndw, dwi'n rili edrych ymlaen at neu yna. Chych bach yn nerfus. Dwi rili wedi bod y gorau yn perfformio ar lwyfan o blaen pobl, mae'n rhaid i gweld, ond dwi yn edrych ymlaen ag ato. Dwi'n gobeithio erbyn i hynna allu digwydd, fydd yr excitement di kind of cymryd drosodd y nerves, ac I just neud o. Ie, a mwynhau e hefyd, yn dyfa, Ie. achos suppose os ti'n mwynhau e wedyn, sy'n lot o boeth ti'n neud o wedyn. So, gyda'r zine yma, da ni wedi gweithio gyda llwyth o fenywod gwahanol, a wedyn mae Cat sydd yn edrych ar ôl edrychiad y zine ac yn helpu'r y person i gyradu fe. O ti'n surprised neu o ti'n excited i fynd ar tasg yma? O'n i really excited. O'n i wondro sut safon edrych yn y diwedd, a pam nes i weld o am y tro cyntaf, mae'n edrych mor cool, a oedd o mor interesting gallu ddarllen bob dim, bob dim mae pawb di wneud. Nes i really enjoy wneud o. So mae'r rhestr, mae gen ti rhestr really cool o fenywod yn hlwm ar zine. Pwy o ti'n edrych mlaen i weld neu clywed gwaith gan nhw? Wel, bob un. O'n a gwpl o'r ein a ddod i meddwl un sydd, kind of thing, o'n eisiau gynnwys, Mari Elen. O'n i wedi bod yn gweld cerddi hi. Mae nhw bob tro mor syml a mor efficient. Dwi'n really licio cerddi hi, basically. So o'n i really excited i weld be oedd hi'n mynd i wneud. Gwen o Morgan hefyd, o'n i yn really awyddus i weld be oedd gen hi ddeud am ei chyfloriad, cos o'n i wedi bod yn gweld hi'n rhoi chydig o bethau ar SoundCloud o bethau, ac o'n i really enjoy fel, dwi'n really mae music hi'n really jazzy, a mae hynna'n... Ie, o'n i ddim wedi clywed amdani hi o'r blaen, a wedyn nes i weld o ddi ar penod curadur Mared, doedd hi? So yn cool, a beth sy'n gret amdano hyn i gyd, you shine light ar bobl gwahanol. Pa waith arall o ti'n edrych mlaen i gynnwys yn y zine? Byddi hwnna rhaid i cofio bob dim man. Dwi dal yn meddwl am Gwen o Morgan pen fi. Tegwen, o'n i rili edrych ymlaen i weld beth Tegwen yn sgwennu fyd. Mae'r ffordd mae Tegwen yn sgwennu, mae iaith i a bob dim swn i byth yn cael ei sgwennu fel basically. So bob tro dwi'n darllen rhywbeth mae yn sgwennu, mae'n really interesting i fi. So o'n i rili edrych ymlaen i weld beth hi'n mynd i sgwennu hefyd. Mae Tegwen, mae ffordd i gyda geiriau yn wych, yn dywa. O'n i'n really chuffed i weld bod ti wedi cynnwys Alice Williams hefyd, achos mae llais hi yn absolutely phenomenal. Mae'n braf bod ti wedi cynnwys Alice yn dy zine di. So, sut wyt ti'n dod i benderfynu pwy i ddewis yn y zine? Achos mae gymaint o fenywod mor greadigol yng Nghymru. Sut wyt ti yn dod ar rhestr yna lawr? Ond a lot o'r nhw, just pobl dwi wedi bod yn dilyn ar Instagram, pobl o'n i'n gweld yn, just interesting. Fatha Becky Davies, un o'r genod yna fo, sy'n gwneud dyluniadau. O'n i wedi bod yn gweld pethau hi dros Instagram fi llwyth, ac dwi'n lyfio gwaith hi. Maen nhw mor empowering, maen nhw mor cool. Just mynd trwy Instagram fi, gweld y pobl yma, a ti'n gweld nhw bob diwrnod heb i chdi sylwi. So unwaith pan ma'n i'n gorau trio meddwl am 10, ddyn nhw ddod yn syth. A wedyn o'n i'n mynd ar Instagram, o'n i'n gweld 10 arall, a ni'n dweud, oh my god, dwi'n gwybod beth dwi'n wedi ddewis. Mae'n dasg anodd, dwi'n gwybod sut mae pobl yn neud e, achos mae'n gymaint o ferched really talentog yn dwsna. So beth sy'n nesaf i ti te Malan? I mean, ti wedi cael 2020 pretty good. Beth sy'n nesaf i ti yn greadigol? Wel, unwaith fydd coleg allan y ffordd, dwi'n gobeithio wedyn allan roed ymhen lawr a just rhoi chydig amser strictly i wneud music fi. A dwi yn y broses o wneud sengl arall ar y funud, so gobeithio bydd hwnna allan yn o fuan. Dwi'n eisiau deud bod fi yn anelu tuag at sgwennu album, ond obviously ar ryw ben. Dyna ydy'r gôl, a dwi'n gobeithio yn y flwyddyn nesaf wneud yna allu digwydd. Ti'n edrych mlaen ar gyfer lle,
unwaith mae hwn i gyd dros. Ti'n edrych mlaen i weld lle wneud y gerddoriaeth di fynd o ti? Ynddo, mae'n really intriguing, chos, sgan i'm syniad sut mae pobl, sgan i'm syniad pa circumstances mae pobl gwrando ar music fi yna fo, ydy o just fatha chill music maen nhw'n gwrando ar, ydyn nhw eisiau gweld fi'n live. Just fatha, mae'n really diddorol i fi gael just explorio bob dim, gweld beth mae pobl yn meddwl, chos, dwi'n wedi gallu trafod efo neb, dwi'n wedi gallu gweld neb i siarad efo nhw am peth. Mae'n rhaid bod hwnna mor odd fel artist i ryddhau stwff a wedyn methu cael yr gauge yr ymateb yna. Achos mae gigio'n byw, mae e mor instant yn dywe. Ti'n cael yr ymateb yna, it's there, right, oedd y blaen di. Ti'n excited i gael yr interaction yna gyda pobl sy'n gwrando ar y music ti. Achos mae'n weird dros yr internet, ti'n mwyn gwybod, mae gweld y geiriau yna, maen nhw'n lyflu, obviously, ac o'n i'n caru darllen yr holl reviews am dim nath o darllen ar y sengla, ond dim cweith rhywun peth a actually gweld rhywun a siarad efo nhw, a cael y teimlad yna. Pan ti'n actually gweld pobl. So, dwi'n rili edrych ymlaen i allu just cael gweld pobl. Fi'n gwybod. Ni wedi cael ein deprifo gymaint don y flwyddyn diwetha yma. A mae contact dynol yn un aspect huge ohono fe. O fi'n siŵr unwaith bydd hwn i gyd drosodd o pan ti'n barod i fynd i gigio'n fyw. Fi'n siŵr bydd yna cyw hir iawn o bobl. Gobeithio wir. Eisiau dod i weld chi'n chwarae. Malan, diolch o galon i ti am gyradu zine Merchynu Music. Mae'n iawn, siwr. Diolch i chi. A diolch yn fawr iawn am gael sgwrs gyda fi heddi. A pob lwc. Siwr. Diolch yn fawr.